et Lahti muukida siin nüüd Marko Luka läheb keskelt päris kaugele läbi selle Aleksandr Dmitrov ka komistas ja endiselt on Pärnul võimalus aga siit ja kaos siit tuleb värav oi mis asi siit nüüd tuli infon et jääb sellisest asjast praegu kaotusseis no kuidas see pall nüüd sinna väravasse läks on tõsine küsimus kas on tõesti Martin Mägi kes sealt äärekaitse kes pani sellise palli mis no Ronaldinholikult läks sinna tagumisse ristnurka ja Matvei Igonen sealt Mornikov Kruglov ja atsendardus värav alla ja sealt on värav tulemas Aleksandr Kulinits selle palli võrku paneb ja tundus seal et võis Vladimir Oskobonnikovi vastu isegi viga olla aga kohtunikud lasid kenasti mängu olukorra lõpuni lahendada ja viigi värav siit kirja tuleb Kruglovilt suurepärane pall alla ja Kulinits Mornikov tuleb siit Mašičev, kes tuleb taas tera pall värava alla. Tuleb üle Vabriti, seal on Moskobonnikov ja seal on 2-1. Seal on Moskobonnikov ja seal on värav. 27. minutil Infonet siis suudab selle kaotusseisu, ootamatu kaotusseisu tagasi eduseisuks mängida, nii et Moskobonnikovilt väga kena selline pealöök ja tõesti, kas Joel Vabritas natukene ka igati õigustatud selle puutaks saidi, nüüd on kontrarünnak tulemas Oskobonnikov siis nüüd 1-1, annab söödu Kulinits, 3-1 39. minutil Infonet kindlustab eelgema eduseisu Aleksandr Kulinits saab oma teise värava selles mängus kirja Vladimir Oskobonnikovilt ka väga selline isetu tõgutsemine leidis kenasti sõbra sööduga ja vaatame Kulinits ka väga kenasti ennast vabaks jooksis ja seal selle palli välja kerivad palli siis andmas Oskobonnikov saab löögile aga saad Kruglov ja kenasti leiab Oskobonnikov sealt Oskobonnikov läheb lõpuni välja aga sealt ei suuda seda palli värravasse suuna Kruglovile selline pikk palli siin veel ette aga lõpuks ikkagi see Vabrite saageks langeb ja see mäng on sellega ka lõppenud Infonet võidab siis